Alèh nyan muntah bateue. Alèh nyan hilang akal, hilang akal na lhèe macam. Na hilang akal karena gila, teungoh puasa gila bateue. Nyang keudua teungeut. Lheueh sawo teungeut jaga buka puasa. Ha, tibra teungeut. Sawo geujép nyang timoh peuet neuk. Jaga buka, sawo teungeut jaga buka. Sah puasa, teuma salah hana solat. Nyang keulhèe, berarti ha mungken teungku teungeut duek na kiban, ha mungken. Na nyang teungeut 350 thon, Ashabul Kahfi. Ya, mungken. Tapi nyan brat teungeut. Hai dong kubeue beudôh berarti geuh nyan teungeut. Ya, tapi sah puasanya, cuma hana seumayang. Nyang keulhèe gadôh akai karena pingsan. Lheueh sawo pingsan, jaga insya, nyan hana puasa. Sabab hana teumé jaga meusiat. Cok uroe bak tapri-pri teubleuk sigoe. Deuh janggot tanyoe pingsan lom. Teukeujot geuh. Oh, nyan hana peue. Ha, nyan nyang bateue-bateue. Alèh nyan murtad. Nyan bateue. Nyan nyang bateue-bateue.